Bonzour mo bann frer, mo bann ser morisien, morisienn. Nou retrouv nou ankor enn fwa pou kontign nou refleksion lor lakoler. E kom dabitid, avan nou kontigne, anou met nou an prezans di Segner e nou inplor so benediksion, inplor so lagras lor nou tou, lor nou pei, lor nou fami. Nou remersie li ankor enn fwa parski la finn ariv plizier zour konsekitif kot napa finn anrezistre okenn nouvo ka de COVID-19. Nou demann li inbleman ki li beni nou ankor avek bann zour ki pe vini, san ki ena okenn ka de kontaminasion e ki nou sorti dan sa kriz la osi vit ke posib. E nou demann li inspir nou tou pou nou kapav travay avek enn lespri de kolaborasion, de solidarite e de lamour pou nou pei, e ki ansam nou kapav relev tou bann defi ki ena e kapav arive a redonn Lil Moris so dinamism ki li ti touzour ena avan le COVID-19. Amen. Alor, nou kontigne nou refleksion par rapor a lakoler e nou ti dir ki lakoler se enn pasion e parey kouma laplipar de pasion, li ena so bon, li ena so move. E ki lakoler, nou pa ena anvi eradik li konpletman dan nou lavi, me nou get seki bon, nou garde e nou rant an dialog avek seki bon e nou retir, nou anlev seki napa bon. E azordi nou pou esey reflesi enn tipe, get enn kou, eski lakoler ena enn litilite? Ena enn proverb ki dir, la colère vieillit, le rire rajeunit. Alor, avan nou kontigne, les mo rakont zot enn ti zistwar. Ti ena enn boug ki ariv o paradi. Letan li ariv o paradi, Sin Pier akey li. E Sin Pier dir li koumsa, donn mwa enn bon rezon, enn bon aksion ki to finn fer dan to lavi, ki pou kapav konvink mwa pou les twa rant dan paradi. Alor li dir koumsa, be, mo ti pe marse trankil lor sime, e mo trouv enn gang, omwin sink dimoun, avek kouto, avek baton, avek lasenn, e zot pe atak enn vie granmer pou pran so sakame. Zot pe trap li, zot pe bate, zot pe ris li, zot pe zet li anba, pe tap li kout pie, kout pwin. Mwa, mo pa kapav get sa, enn koler pran mwa. Mo finn ale, mo dir, "E, arete, mo ale, mo al rant omilie laba." Mo koumans lager ar zot pou sov sa madam la, sa vie granmer la. E Sin Pier dir, "Mama, to tousel?" "Wi, mo finn telman ankoler ki zot pe atak sa pov malere granmer la, be mo'nn rant ladan pou anpes zot." "Sa mama, se extraordiner sa," Sin Pier dir. "Kan sa inn arive?" "Be, apepre enn 5 minit de sela." Alor, lakestion ki nou poz nou, eski lakoler ena enn litilite? Biensir ke wi. Biensir. Parski lakoler, koumadir, finn dezigne, finn institie, wi, pou ki li permet nou pran bann bon aksion vizavi bann aksion ki move. Par exanp, si nou anfas enn sertenn inzistis, lakoler ki rant dan nou la, li motiv nou pou ale, pou al pran enn, pou poz enn akt, pou fer enn aksion, pou koriz sa linzistis la. Kot ena seki mal, li pous nou pou al koriz li, pou fer li vinn bien. Wi. E nou finn trouv enn ta lexanp ki manier lakoler fas a linzistis finn pous bann dimoun pran bann desizion. Nou al lwin, bien lwin dan listwar, hein, nou koumans avek tou bann revolision ki finn ena, parfwa ki finn motive par sertenn inzistis sosial ki finn pous ver larevolision. Nou trouv, nou get lexanp de Martin Luther King, nou get lexanp de Mandela, nou get lexanp de Gandhi, nou get lexanp ki finn arive resaman, hein, kan nou koz le printemps arabe, kan nou pe koz le gilet jaune, hein, nou trouv bann dimoun ankoler, me zot ankoler, zot koler li motive par enn sertenn inzistis ki zot pe trouve e ki zot anvi, koumadir, alert lopinion piblik, alert le gouvernman an plas, alert bann dirizan, pe inport kont ki lakoler la pe dirize, me pe dir koumsa, ena kiksoz ki pa bon la, nou bizin koriz li. Ena enn sertenn linzistis, bizin amenn lazistis. Bizin amenn lazistis, ranplas sa linzistis la par lazistis. Donk sa, se bon koler. Sa, fode nou garde. Enn dimoun pa kapav dir koumsa, li bizin tir tou koler ki ena dan so lavi, zame li ankoler. Enn dimoun pa kapav dir, fode pa ki ena ditou, ditou, ditou koler an li. Lerla kan pou ariv devan enn sitiasion dinzistis, enn sitiasion kot bizin koriz enn mal pou fer li vinn bien, petet li kapav res insansib a sa, li kapav pa fer nanye. Donk, lakoler, se enn motivasion pou pous nou fer enn laksion ki bon vizavi enn laksion ki move. Sa, se la grande utilité de la colère. Alor, deza lamem la, koumans poz zot lakestion, konbien fwa zot inn ankoler e konbien fwa sa koler la finn motiv zot pou pran de desizion par rapor a enn mal ki zot finn fer fas? Alor, lakestion ki nou poz nou, eski nou ena drwa ankoler kan nou trouv enn sitiasion dinzistis? Biensir ke wi. Par exanp, si koumadir enn papa, li rant lakaz, ena enn rapor ki lekol finn avoye, so zanfan finn partisip enn espes, koumadir, enn bouli kont enn lot zanfan, enn lot zelev, enn lot so kamarad, papa la ena drwa, tou drwa pou ankoler vizavi sa zanfan la, afin ki amenn enn sertenn koreksion pou koriz sa, fer so zanfan la aprann koriz sa linzistis ki li finn komet vizavi so kamarad. Bouli napa bon. Li kapav osi ki dan sitiasion travay, enn koleg travay pe maltrete par so supervisor oubien par so lanplwaye, nou kapav pe pran pozision pou sa lanplwaye ki pe gagn maltrete la, parski ena enn sitiasion dinzistis e ena enn kiksoz ki mal, ki nou bizin korize, fer li vinn bien. Donk, nou ena tou drwa a et ankoler la. Me parfwa osi, kan, koumadir, nou pran bann sitiasion koumsa, kan nou pran bann pozision, la nou bizin osi pran li avek disernman. Pa parey kouma dan nou premie zistwar la, nou trouv sink dimoun pe bat enn sel madam, biensir, nou bizin ankoler, pran pozision, me nou fer li avek disernman, petet nou kriy, nou pran nou telefonn, nou apel lapolis, oubien nou get de trwa dimoun ankor, nou fer enn group pou nou kapav al sov sa madam la. Me anmemtan, se vre ki li riske, me nou bizin fer li avek disernman. Me seki inportan, se ki nou koler bizin pous nou pou pran bann aksion vizavi bann sitiasion dinzistis, vizavi bann mal ki nou bizin korize pou fer vinn bien. Ena ankor bann lexanp, ena boukou lexanp. Bann dimoun ki finn ankoler devan bann sitiasion dinzistis, bann sitiasion mal, e ki finn pous zot pran bann aksion pou koriz sa bann sitiasion la. Par exanp, nou kone konbien dimoun finn ankoler kont sa bann sofar ki bwar, kondwir, epi finn pe touy enn ta dimoun lor sime la. E ki manier finn ena dimoun ki finn mont bann asosiasion, non selman pou denons sa bann sofar la, me anmemtan pou atir latansion gouvernman pou met bann lalwa pou redres enn sitiasion koumsa, enn mal ki pe detrir nou sosiete. Nou konn osi, par exanp, dan period de COVID-19, hein, kot ki manier lakoler bann dimoun finn monte kont bann komersan ki pe fer malonet, pe profit sa sitiasion de konfinnman, sa sitiasion de detres ki nou ete la, pou mont zot pri, pou, koumadir, fer dominer lor bann ti dimoun. Ki manier britalite polisier o komansman di konfinnman finn fer dimoun reazir, e bann reaksion koumsa, bann koler koumsa, finn pous le gouvernman pou pran bann mezir pou, koumadir, redres sa sitiasion la. Sa, se de la bonne colère. Se vre, anfas sa bann sitiasion dinzistis la, nou ena drwa ankoler, me anmemtan, fode pa ki nou tom, seki Sin Pol dir, fode pa ki nou tom dan lepese. Dan so let aux Éphésiens, Sin Pol, o sapit 4, verse 26, ki dir, "Êtes-vous en colère ? Ne péchez pas. Que le soleil ne se couche pas sur votre ressentiment ou sur votre colère. Que le soleil ne se couche pas sur votre colère." Alor, nou ena drwa ankoler, me anmemtan, fode pa ki nou tom dan lot ekse, ki nou koler pous nou ver lepese. Ena bann aksion ki nou bizin pran, ki nou koler signal nou ki ena bann sitiasion kot nou bizin intervenir la, pran bann aksion de zistis, me anmemtan, Nou fer li de tel manier ki mintnan nou pa tom dan lepese. Nou fer bann aksion, zisteman, avek sazes, avek disernman, ki anmemtan fer nou pa tom dan lepese. Alor, eski li posib ki nou ankoler devan bann sitiasion ki napena okenn linzistis, kot napena okenn kiksoz ki mal? Bien antandi, wi. E sa, mo krwar, se sa, avek sa pasion la, sa kalite koler la, ki toulezour, petet, nou pe esey galere, nou pe fer fas. E se sa ki petet nou bizin pans pou retire dan nou lavi. Alor, ena trwa boug ki ariv o paradi, e zot ariv devan Sin Pier. E Sin Pier dir zot koumsa, avan mo les zot rantre, zot bizin rakont mwa, be ki manier, dan ki sirkonstans zot inn trouv lamor e zot inn ariv la. Alor, premie la rakonte, dir koumsa, Sin Pier, ou kone, mwa, dimoun ti fer mwa krwar ki mo fam pe tronp mwa. Alor, enn matin, olie mo al travay, mo finn veye. Nou res dan enn lapartman, lor siziem etaz enn batiman. Alor, sa matin ki mo pe veye la, mo trouv enn misie, enn etranze, ki rant dan batiman. E mo panse, se li sa. Mo atann 15 minit. Apre 15 minit, mo rant kot mwa, swadizan pou sirprann zot. Me letan mo rantre, mo fam, mo dir, ti pe fer lagras matine. E letan li trouv mwa, limem li sirpri, li dir mwa, be, ki ariv twa? Ki to pe fer la? Asterla mo koumans ankoler, mo dir koumsa, dimoun pe dir mwa koumsa ki to pe tronp mwa, zordi mo kone ena enn boug finn rant la, la kot li ete. Alor mo rode partou, rode, rode, pa trouve. Mo fam dan se ka, antretan, pe koumans agase, pe koumans ankoler. Alor, letan mo pa trouv personn, mo koumans onte momem. Mo sorti lor balkon, swadizan pou mo al fim enn sigaret. Sa kou la, letan mo sorti lor balkon pou mo fim enn sigaret, mo get anba, mo trouv lor balistrad sinkiem etaz, mo trouv enn boug pe trap sa balistrad la, pandan, koumadir, li pou tonbe. Mo dir, be samem sa boug la, sa ki finn al kasiet, ala li finn tonbe la. Letan mo trouv li pe anpandan, sa kou la, lakoler pran mwa. Mo koumans pran po fler, mo zet lor li, mo koumans pran tou kiksoz ki dan mo lame, mo zete. E li tonbe, li large, biensir, sa bann soz la, li large, letan li large, ala li tom lor enn pie anba. Sa kou la, mo laraz dan mwa, mo trouve li pa finn, koumadir, pa ankor fini. Mo nek al pran mo frizider, mo nek lev sa frizider la, mo nek zet sa, e sa frizider la tom lor li, net kraze. E mwa, tou sa koler mo fer la, mo tansion finn monte. Ala mo gagn enn kriz kardiak, mo mor. Ala kifer mo la la. Sin Pier, me sa se tre dramatik sa. Li dir, Sin Pier, mwa, mo res dan enn batiman, sinkiem etaz. Alor, lavey, ti ena enn lanpoul ki ti'nn brile lor balkon. Alor, mo fam dir mwa koumsa, avan mo al travay, sanz sa lalanp la. Alor, mo finn pran enn ti leskabo, mo pe sanz lalanp, ala mo glise, mo tonbe, letan mo glise, mo tonbe. Mo resi trap pasrel balkon. Letan mo trap pasrel balkon, mo koumans kriye. Sa kou la, mo trouv enn boug vini, pa kone ki arive, mo ti krwar li pe vinn donn mwa koudme. Mo trouv li lor siziem etaz, koumans avoy kiksoz lor mwa, avoy po fler lor mwa, letan avoy po fler lor mwa, mo gagn dimal, mo large, mo tonbe, erezman, tom lor enn pie. Letan mo tom lor sa pie la, pa kone kot sorti, enn frizider nek vini, nek kraz lor mwa. Ala ki manier mo'nn ariv la zordi. Alor, Sin Pier dir, sa se tre dramatik, sa. La, li dir trwaziem, me twa, ki manier to'nn ariv la zordi? Alor, Sin Pier, si mo pou rakont ou, ou pa pou krwar mwa. Mwa, mo pe kasiet bien trankil dan frizider, ala get la kot mo'nn arive zordi. Alor, move koler. Kouma nou dir, nou gagn drwa ankoler, me fode pa ki nou koler amenn nou o pese. E sa move koler la, zot kone, bon koler, li motive par enn linzistis ki ape perpetre kelkepar, par enn kiksoz move, enn aksion movez ki pe perpetre kelkepar, e nou bon koler motiv nou pou esey koriz sa, pou fer atir latansion, pou ki amenn enn solision, enn koreksion, enn zistis a sa linzistis la. Par kont, move koler, li provoke par enn fristrasion, par enn santiman ki, koumadir, ena kiksoz pa pe al bien dan nou lavi, nou pa santi nou bien. Alor nou ti ena bann atant, alor bann atant la pa finn realize. Petet nou lasante napa bon, li kapav enn lasante fizik ki met nou dan tan dagasman, alor nou ankoler, bannla vini. Alor, nou ankoler, non pa pou labonn rezon, me pou lamovez rezon. Sa, se move koler. Move koler, nou pa trouv enn kiksoz ki inzis e nou bizin redres li. Move koler, nou azir lor enn persepsion de quelque chose qui est injuste. E swadizan lerla, nou bizin redres li. Enn persepsion. Mo sir ki ena boukou bann koup ki pou konpran ki mo vle dir par la. Par exanp, fer koumadir zot ena enn plan pou sorti. E zot pe dir avek zot konzwin, pe inport si zot pe dir zot mari ou zot fam, be nou ena sa plan la, tanto fer enn manier to vinn boner. E zis sa zour la, swa mari la, swa fam la, ena pou ariv an retar, parski ena enn proze dan travay ki finn blok zot, oubien finn ena transpor ki finn bloke, finn ena enn sirkonstans ki finn fer zot pa rant dan ler. Letan rant lakaz, sa volkan ki eklate la. E tre souvan parol la koumsa, to fer sa par expre. Toultan to abitie fer sa. Toultan to fer sa parski to anvi blok nou, to pa kontan nou sorti ansam, et cetera, et cetera. Donk, ena enn persepsion ki finn ena enn mal ki finn koze, e sa mal la finn provok enn koler. E sa persepsion la, se ki to fer sa par expre parski to anvi anwiy mwa. E alor ki ena bann sirkonstans, letan nou get larealite, ena bann sirkonstans ki fer nou kapav bliye kiksoz, nou kapav bloke kiksoz, me si, koumadir, enn problem finn arive, se pa neseserman parski nou anvi koz dimal a lot personn. Se lapersepsion ki nou ena, ki sa lot dimoun la pe rod fer nou ditor, se sa ki fer nou pik enn koler, e apre, lerla nou dir bann soz ki nou pou regrete apre. Ena kikenn ki finn dir, si, koumadir, ou koze pandan ou koler, ou pou fer enn mari diskour ki ou pou pas ou lavi regrete. E sa, se vre. Dan sa kalite move koler la, nou dir bann kiksoz ki apre lerla, tro tar, nou regrete. E kouma nou ti dir avan, dan lespas 1 a 3 segonn, nou koler kapav eklate, li exploze. Donk, ala le defi ki la devan nou. Ala job ki ena devan nou. Nou travay, se dan lespas 1 a 3 segonn. Kan nou ti dir koumsa, lakoler li exploze dan sa lespas 1 a 3 segonn la, nou bizin kapav diserne eski nou koler li enn bon koler oubien li enn move koler. Eski nou koler pe akonplir kiksoz pou redres enn linzistis oubien pou koriz enn kiksoz ki mal, fer li vinn bien, oubien eski se enn koler ki zisteman pe baze lor enn persepsion ki mo ena ki enn tor pe fer mwa alor ki napa ena tor? Eski sa koler ki, koumadir, pe bwi dan nou la, ki nou ena zis enn lespas 1 a 3 segonn pou reazir, eski si nou exprim li, li pou selon lazistis de Die, oubien selon nou prop persepsion egois, nou prop pese? Vwala le defi ki devan sakenn dantre nou. Alor, eski nou kapav kontrol nou koler? Biensir ke wi. Nou kapav kontrol nou koler. Konbien fwa finn arive, enn mari ou enn fam pe lage, ki pe bien diskite, bien for, bien lavwa pe leve, telefonn sone, ou trouv swa le mari, swa lafam pran telefonn. "Allô, oui. Ah, et toi, c'est toi, comment tu vas? Hein, chéri, c'est un tel, ça." Li pe fer ta konpri. Dir ou, latitid sanze net, ou pa pou krwar si, koumadir, sa dimoun la, zot an plin bagar. Alor, eski nou kapav kontrole? Wi, nou kapav kontrol li. Prosenn video, nou a gete ki bann mezir nou kapav pran pou kontrol nou koler e pou eradik an nou sa bann move koler la. Ki Bondie beni zot, ki Bondie touzour mars avek zot, li beni zot dan zot fami, dan zot zanfan, ki li anvlop zot avek so prezans e fer so regar reyonn dan zot, ki li ranforsi zot lamour, zot larmoni familial e ki li donn zot lape. Amen. Kan to les twa kontamine par viris lamour, kan to pran koz pou bann pov lor to parkour, boukou pa pou konpran twa, pou kritik twa lanwit lizour. Me twa napa bes lebra, kontigne kanmem. Kan to bouz lesi bien kanmem. Kan to pou rod fer dibien dan to lantouraz, kan to pou rod amenn sanzman dan to vwazinaz, to pou gagn tit roder bout, vanter, voler, vilin personaz. Me twa napa bes lebra, kontigne kanmem. Kan to pou sakrifie to lam pou lazistis, kan to vinn lavwa tou bann pov kont linzistis, boukou pou tret twa salop, move rasis, kominalis. Me twa napa bes lebra, kontigne kanmem. Kontigne kanmem, mem kan boukou pou rod piez twa, pou sali twa. Kontigne kanmem, mem kan boukou denigre twa. Kontigne kanmem, mem kan ena zalouzi lor twa. Fodre pa ki to bes lebra, kontigne kanmem. Kontigne kanmem, mem kan boukou pou rod koul twa, pou kondann twa. Kontigne kanmem, mem kan boukou pou akiz twa. Kontigne kanmem, mem kan palab pou fane lor twa. Fodre pa ki to bes lebra, kontigne kanmem. Kontigne kanmem, mem kan boukou pou rod piez twa, pou sali twa. Kontigne kanmem, mem kan boukou denigre twa.